Ахьа наха аса телефон тоьхна, цхьа 50 тысяч долг лой, аса хьуна телефон ло, Хамса Грозный чу. Соьга ма тола, соьга то иш. Ассаламу алейкум, Имран. Ва алейкум. Цхьа хаттар дара со, Имран, нийса кӀиран чохь йолур долуш, срочно соьга цхьа 50 тысяч долу вариант хир юй хьан? Хир ю, цхьа хӀитта. ХӀитта на данный момент там, да? Всё, мел севдийна. ХӀитта карахь хӀума мехтун бакъдерг дуьйцу. Салам алейкум. Салам алейкум, салам. Со у чӀогӀа сиха хьоьга цхьа кӀиран дала цхьа 50 тысяч дуй? Ассаламу алейкум, Тамерлан. Ва алейкум ассалам. ХӀун деш хьо, муха ву цига? Дика ву, алхьамдулиллах, бераш дӀадигвина, садик. Хьо хӀун деш ву? Алхьамдулиллах, салам. ХӀун ю иза, Тамерлан, со хӀун аьлла гӀачур хаьа? Цхьа кӀиран юхалур долуш, цхьа 50 тысяч хир дарий вайга, кӀирнах сразу юхалон ас ву. Дела да, да, Муслим, шуьга цхьа со балан некъа ма вац. 50 тысяч даьхча, хьуна хьадойтар долуш ву. Накъост ву я? Ду. Хьаьнга туху телефон? Маме. Номер недоступен. Оставьте сообщение на Мама, 50 тысяч хир дарий вай? КӀиран хьалал долу дал. А? Срочно 50 тысяч деза, братан, цхьана кӀирнах. Да, проблема, а? А, хӀинца хьадаийта деза, Микаил. Хорошо, да, дойта. Давай. Хьадийний? Что да? Левый чек ма ву вайна. Левый. Собар де. Мика, хьекъал долуш. Мун де, со голосовой атайсан. Мика, дерес хо цхьа кӀира хьадойтар ду.